Үтүө күнүнэн, мин саха тылын учуутала Им Галина Федоровна. Мин физика учуутала Винокурова Наталья Яковлевна. Эһиэхэ бүгүн алтыһыннарыы уруогу ыытыахпыт. Бүгүҥҥү алтыһыннаран үөрэтии уруокпут тиэмэтэ Үрэх дьалхаана Алампа Сылбах Тиит поэматынан. Уруокпутун саҕалыах иннинэ экраҥҥа көстөр таблицаҕа «Мин санаабар» диэҥҥэ иһитиннэриини ааҕан баран, сөп, сыыһа диэн бэлиэ туруорабыт. 1926 сыллаахха Дьокуускай куоракка ыытыллыбыт бастакы Духовнай съезд архыыпка хараллыбыт видеоматериалыттан Алампа көстөр түгэнэ буолар. Поэма диэн тугуй? Поэма хоһоон халыыбынан суруллубут сюжеттаах, литературнай геройдаах, улахан кээмэйдээх лиро-эпическэй айымньы ааттанар. Айымньыбыт аатыгар болҕомто уурабыт. Сылбах диэн тыл суолтатын саха тылын быһаарыылаах тылдьытыгар көрөбүт. Сылбах диэн уу аҕалбыт маһа күөрэ лаҥкы кыстаммыта эбэтэр оннук охтубут, киһи охторбут мастара ааттанар. Айымньыбытын ис хоһоонунан түөрт араарабыт, бөлөҕүнэн үлэлиибит. Хас биирдии бөлөххө тус-туспа сорудах. Поэматтан быһа тардыылары ааҕан, ыйытыыларга эппиэттиигит. Бөлөххүтүгэр көстөр хартыыналар ис хоһоонун өйдүүргүтүгэр тирэх буолаллар. Бастакы бөлөх. Ханнык мас туһунан кэпсэнэрий? Тиит мас. Ол мас ханна үүнэн турбутуй? Таҥнары дьалкыйар таас үрэх өҕүллэн үтүрүйэн өҥөйөр бүүрүгэр, харсар хабарыһар хара сыырыгар, бигэнэн биллиргиир билии биэрэгэр, сис тыа сиэрэй сиригэр. Тас көстүүтэ хайдах эбитий? Бараа мастартан барыларыттан бастаан бааччы бархаран, мутуктара муҥутаан, салаалара сарбайан, тиит мас дьирэйэн тирэнэн, тураҥ буорга туругуран турдаҕа. Иккис бөлөх сорудаҕа: Таас үрэх сүүрүгэ тугу оҥордо? Куоһуу охсон, кудумньулуу хаһан, эргиччи эҥсэн, эмпэрэлии эҥкэтэн, уҥуоргута одууламмат уораан оҥорбута. Тиит мас үрэх сүүрүгүттэн хайаатай Мас барахсан үктэлэ үрэллэн, сиргэ сириэдийбит силиргэхтээх силистэрэ, аҥардас салаалара адаарыһан хааланнар, тутулуга тулумнанан туллаҥныы турбута, сибээстэрэ эстэн, сиҥнэн испитэ. Тиит мас охтумаары хайыы сатаатай Салааларынан, лабааларынан сапсына сатаабыта сатамматаҕа, саллан-самнан таҥнары таҥхайбыта, оргууй нусхайан охтон түспүтэ. Үһүс бөлөх сорудаҕа: Поэт тугу соһуйа, куттана кэпсээтэй: «Уот тэҥнии оҕолоор, оргуйар уораан омуна олуһун, күлсэр сүүрүк күүһэ сүрүн» Уһун туйгун тиит дьылҕата сүүрүккэ хайдах буолла? Чөмөрүйэр сүүрүк иһигэр киллэрэн эргиттэ, эргичиттэ, илдьириттэ, имиттэ. Бу тиит мастан туох орунна? Хартагаһы да хаалларбакка хар гына хампы халбарыйда. Төрдүс бөлөх сорудаҕа: Сүүрүккэ охсуллан иһэр сылбах дьылҕата хайдах буолуон баҕарар. Саатар-саатар сылбах дьылҕанан оноҕостуу умнаан, ордорон, ороон тумус тааска туора бырахтаҕа дуу. Поэт туох баҕа санаалаах эбитий? Баҕар, биир эмэ киһи суол туоруур тумулугар остуолба оҥорон, тупсаран туруоран, киэһээҥҥи кэлээччилэргэ, сарсыардааҥҥы ааһааччыларга кэм, кэм кини кэрэхсэтиэ этэ. Олохтон устубут уһун туйгун тиит Лаглайар салаалара самнан, хойуу мутуктара хобутаан, толуу уһуна тоһуттан, буортан булгуруйан, биэрэгэттэн тэлэһийэн, салаалара сарымтан, талахачыйан, тарыырданан, таҥнары бастанан уурайбакка устан, барыйан барбыта. Бу быһа тардыыга туох ойууланарый, физикаҕа сыһыаннаах туох көстүү баарый? Таҥнары бастанан уурайбакка устан барыйан барбыта диэнинэн биһиги уунан устууну көрүөхпүтүн сөп. Ол эбэтэр бүгүҥҥү уруокка сүүрүк түргэнэ уонна уста сылдьар эттик түргэнин кэтээн көрүү, формула таһаарыыта, садаача суотун көрүү буолуоҕа. Өрүс устун оҥочо устан иһэр. Биһиги икки сиртэн көрүөхпүтүн син. Кытылтан, туораттан уонна оҥочоттон. Ол гынан баран, үксүн садаачаларга кытылтан көрүү баар буолар. Ол курдук туораттан өрүһүнэн устан иһэр оҥочону көрүөххэ. Бу хаартыскаҕа көрдөххө, өрүс хайа диэки устан иһэрэ биллибэт. Ону биһиги икки хайысханы талыаххайыҥ. Оҥочо уонна сүүрүк биир хайысхалаахтар уонна утары. Түргэннэрин бэлиэтиэххэ. Сүүрүк түргэнэ устан иһэр эттиккэ дьайыыта улахан. Ол эбэтэр сүүрүк хоту устан иһэр эттик түргэнигэр эбиллэн биэрэр, утары устааччыга хайыыра буолуой? Биллэн туран, мэһэй буолар, ол иһин көҕүрүүр. Онон маннык формулалары таһаарабыт. Уопсай түргэни булаары, бастаан хамсааһын хайысхаларын быһаарабыт. Хоту буоллаҕына, оҥочо түргэнигэр сүүрүк түргэнэ эбиллэн биэрэр. Онтон утары буоллаҕына, оҥочо түргэниттэн сүүрүк түргэнэ көҕүрүүр. Садаача суоттаан көрүөххэ. Өрүс сүүрүүгэ сөкүүндэҕэ икки миэтэрэ, оҥочо сөкүүндэҕэ уон метр түргэннээх буоллахтарына, уон километр уһуннаах айаны төһө кэминэн айанныый? Сүүрүүк утары, сүүрүүк устун. Салгыы учебникпыт тылынан суоттуубут. Бастаан садаачабытыгар туох бэриллибитин суруйабыт. Ол курдук биһиэхэ сүүрүк түргэнэ биллэр уонна оҥочо түргэнэ биллэр. Ону таһынан оҥочо айаннаабыт суола биллэр. Биһиги төһө бириэмэ бараммытын билиэхтээхпит. Оҥочо сүүрүк устун барарыгар уонна сүүрүк утары айанныырыгар. Суоттааһыҥҥа киирэбит. Бастатан туран биһиги туттар формулаларбытын суруйабыт. Уопсай түргэни уонна барбыт бириэмэни. Туруоран биэрэбит, суоттаан таһаарабыт. Ол курдук, сүүрүк устун биһиэхэ уон икки метр секунду таҕыста, сүүрүк утары аҕыс метр секунду таҕыста. Салгыы бириэмэтин булабыт. Ол курдук, биһиэхэ сүүрүк устун аҕыс сүүс отут үс сыала үс сөкүүндэ таҕыста, сүүрүк утары тыһыынча икки сүүс биэс сөкүүндэ таҕыста. Бу садаачаҕа маннык түмүк таһаарыахха сөп: өрүс сүүрүүгэ, оҥочо сүүрүүгэр дьайыыта улахан эбит. Толкуйдуоххайыҥ: өрүс сүүрүүгүн түргэнэ, күүһэ, алдьатар кыахтааҕа буолуо дуо? Хайдах сүүрүүк оннугуй, ойуулуур тылларда тэтэрээккэр суруй. Поэма сүрүн дьоруойа Тиит Мас. Кини эмиэ киһи курдук дьылҕалаах эбит. Поэт тиитинэн сирэйдээн ким уобараһын көрдөрбүтэ буолуой? Литератураҕа дьахтары хатыҥ маһынан, Кыыһы сибэккинэн уобарастыыр эбит буоллахтарына, тиит эр киһи уобараһа. Бу ханарытан этии диэн буолар. Экраҥҥа көстөрү тэтэрээккэ бэлиэтэнэбит. Онон поэмаҕа тиит киһи дьылҕата, сүүрүк, олох дьалхаана. Манан айымньы уобарастара түгэхтээх ис хоһоонноноллор, ааптар кистэлэҥ санаатын тиэрдэллэр. Алампа ханарытан этии көмөтүнэн бэйэтин кэмин бастыҥ дьонун ыар дьылҕатын ойуулаабыт диэххэ сөп. Алампа олоҕо түһүүлээх-тахсыылаах этэ. Ис дьылҕатын суруйааччы олоҕор сыһыары тутан көрүөҕүҥ. Ол курдук поэмабытын түөрт чааска араарбыппыт. Бастакы чааһыгар үрэх кытыытыгар атын мастартан ураты кэрэ, баараҕай көстүүлээх тиит мас үүнэн турар. Алампа олоҕор сыһыары туттахха, кини бары өттүттэн дэгиттэр талааннаах суруйааччы, саха норуотун сырдыкка, үөрэххэ сирдиир киһи буолан үүнэн-сайдан тахсар. Поэма иккис чааһыгар тыаллаах күн үрэх кытыытыгар үүнэн турар тиит мас дохсун сүүрүктэн охтон эрэр. Суруйааччы олоҕор 1927 сыл охсуулаах сыл этэ. Сымыйа балыыр. Алампа буржуазнай националист суруйааччы ыар аатын сүгэр. Үһүс чааһыгар тиит мас долгуннаах үрэх устун устан иһэр, күүстээх сүүрүктэн алдьаммыт, лабаалара тостубут. Репрессия ыар тыына 5 сылга суруйааччыны хаайыыга аныыр. 1928 сыллаахха Соловецкай концлааҕырга уураахтанар. Емельян Ярославскай көмөтүнэн ону арыый сымнатан, сыылкаҕа 1929 сыллаахха Архангельскай губернияҕа, 1931 сыллаахха Иркутскай куоракка сытар. Айымньы бүтэһигэр биир эмэ ааһан эрэр киһи бэлиэтии көрөн, ылан, суол кытыытыгар аартыкка бэлиэ остуолба гына туруорара буоллар диэн түмүктэнэр. Алампа сырдык аата 1962 сыллаахха сэтинньи 15 күнүгэр Саха АССР Үрдүкү Суутун Президиумун уурааҕынан норуотугар төннүбүтэ. Уруок саҕаланыытыгар бэйэбит санаабытын суруммуппутун, уруок түмүгэр билбит иһитиннэриилэрбитин, материалларбытын түмэммит, билиибитин чиҥэтэн сөптөөх эппиэти көрүөххэйин. Бүгүҥҥү уруок түмүгүнэн дьиэҕэ үлэбит маннык: Алампаҕа анаан акростих хоһоон айыы.